iceggeɛ awi-d ttbut, ɛelli di teknaw ɣewwes, awi-d lexbar n tmurt. Ideg yeḍher iban deg igenni qerb umecwar, ɣer Sidi Ɛebd Ṛṛeḥman lwali qublen lebḥer. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ar dagi ar ɣur-neɣ. Tagi qqaren-as Agni n Yeɣran. Nekkni s la dayra Iwaḍiyen, nekkni d la commune, l'APC n Wegni n Yeɣran. Taddart n Sliman Ɛazem dagi. Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d argaz n lɛali, d mmi-s n tfamilt. Ar tura, ar tura, lehdur-is ur ten-ttun ara medden. Taqerrut argaz tameṭṭut. Akken nella. Mačči dagi kan, à l'échelle nationale, peut-être même internationale, yettwassen mliḥ mliḥ. Ihedder ḥaca ayen yelhan, lḥemdullah. Ass-agi nettawi-d lemtel. I d-yenna Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Rebbi, i d-yenna, i d-yenna. Tura, mi newweḍ, nettaru-d akkagi s tutlayt-nneɣ, d ayen kan. Lferḥ-nneɣ d wagi. U mazal ad ikemmel umennuɣ. Umennuɣ. Akka ikemmel alamma nexdem lekwaɣeḍ-nneɣ s teqbaylit. Tanemmirt a Ɛebderreḥman. Ad ruḥeɣ ad xedmeɣ lkaɣeḍ, la carte d'identité, ad xedmeɣ, ad xedmeɣ lpaspuṛ-inu s teqbaylit ad t-id-xedmeɣ. Ah, d win i d iswi, d win i d amennuɣ n ṣṣeḥ, n tidet. Ad naweḍ s annect-nni. Ncallah. Ṣaḥit a Ɛebderreḥman. Merci. Ay, qqim. Aytma yessetma, aql-aɣ daki, Taqsemmust TV neɣ TQ5 terza-d ɣer taddart n Wegni Yeɣran n lɛerc n At Sedqa daki deg Iwaḍiyen, acku daki lmir aki neɣ aselway n tɣiwant n Wegni Yeɣran ixdem-d yiwet tɣawsa tecbeḥ maḍi maḍi, d tira s teqbaylit, akka i twalam akka tura, imerka-d akka tettwalim amedya ameẓlu n uslugen amatu, addad aɣarim, neɣ ma zemreɣ ad t-id-rreɣ ɣer trumit, service de réglementation générale, l'état civil. Donc, waki qal yettura kan s taɛrabt, ihi tura ad nruḥ i wakken ad s-nefk ameslay, wakken ad d-yessefhem ṛṛay-agi, i wacu i t-ixdem. Tebɛet-iyi-d. Azul fell-ak a Mass Bacuc. Azul, gma, saɛet Racid. Dagi aql-ik Taqsemmust TV neɣ TQ5, tusa-d i wakken, Sslam-nwen. I wakken ad tẓer, xaṭer d ayen i tt-isferḥen aṭas, aṭas, mi d-twala tikkelt tamezwarut taɣiwant, tira s teqbaylit. I wacu i txedmeḍ annect-agi? Annect-agi yella déjà deg wahil, la campagne électorale-inek, neɣ? Oui, non seulement yella deg wahil la campagne électorale-nneɣ, on a parlé de la campagne électorale de l'amazighalisation de l'environnement. Mais avant d'être président d'APC, nekkini j'étais un militant n tmaziɣt, c'est-à-dire syin i d-fruriɣ, syin, donc, ass-agi tefka-aneɣ tegnit ad naweḍ akken nella, donc, en même temps, c'est un acte militant et en même temps, c'est une promesse électorale. Daɣen, ma akken teslam, donc, il y a eu l'introduction n tmaziɣt. Ɣas mačči akken i nebɣa, la formulation txuṣṣ cwiya di la constitution tamendawt n Lezzayer. Donc, nekkni akken qqaren, siweḍ-ak-d ar tawwurt. Qqaren-ak tamaziɣt langue nationale et officielle, nekkni aql-aɣ, donc ass-agi nexdem akkagi l'état civil-agi, nmerka-t s tmaziɣt, u mazal ar zdat. Mazal les centres de soins, timeqbarin-agi, les monuments, mazal ar zdat. U tenniḍ-iyi-d sfir temzikkent d akken yufeɣ-d yiwen usaḍuf neɣ une loi i d-iqabel ad ṭaksin wigad-agi i yetturun tiḥuna-nsen s tira, keččini tella tikti ɣef annect-agi. Sama d acu-t usaḍuf-agi d'abord, ma d acu tebɣa ad txedmeḍ? Voilà. Donc, nekkni, il y aura un nouveau code communal ad d-iffɣen akkagi, donc il va nous permettre ad nexdem des taxes, des panneaux publicitaires, tḥuna, irkelli, c'est pour des rentrées, yeɛni, ar tɣiwant, des rentrées d'argent ar tɣiwant. Nekkni dagi, ce qu'on a décidé de faire, nenna-yas, wigad ad ten-iketben s tmaziɣt, on va pas les taxer. Donc, wigad ad ten-iketben s tmaziɣt, ad ten-iketben akka, à titre gracieux. Ma wigad ad ten-iketben s tutlayin tiyaḍ, taɛrabt neɣ tarumit neɣ taglizit, wigad-nni seront taxés, on va appliquer la taxation. Meẓyan. ɣerqeɣ di tirga. Ihi akka, d waki, daki i d-ilul Dda Sliman Ɛazem, daki i ilul, twalim yiwen am unaẓur ameqqran am Dda Sliman, atan win i s-d-iṣaḥen, atan tamurt ur yettaken ara azal i imeqqranen-ines, ugad i d-ifkan isem ameqqran i tẓuri taqbaylit, tamaziɣt s umata. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim kra n tugniwin seg uxxam-agi aqbur-agi i d-yeqqimen seg uxxam n Dda Sliman. Donc, ata, d waki, daki i ilul. Lukan teẓriḍ i ɛettbeɣ, ay xedmeɣ zenzeɣ uɣeɣ. Ur lliɣ ara d afenyan, a dadda Meẓyan. S anga rriɣ ttwassneɣ, win d-yusan ad as-reḍleɣ. Acḥal n medden i yi-ččan, a dadda Meẓyan.